राम राम राम। सर्वेभ्यः स्वागतम्। अदिति, श्रूयते वा? आं सर्, श्रूयते। आं सर्। गुरुरेव गतिः, गुरुमेव भजे, गुरुणैव सहास्मि, नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि, गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। श्रीशैलेशदयापात्रं धीभक्त्यादिगुणार्णवं यतीन्द्रप्रवणं वन्दे रम्यजामातरं मुनिं। लक्ष्मीनाथसमारम्भां नाथयामुनमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्पराम्। वक्रतुण्डमहाकाय कोटिसूर्यसमप्रभ अविघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वति नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि, विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। हयग्रीव हयग्रीव हयग्रीवेति यो वदेत् तस्य निस्सरते वाणी जह्नुकन्या प्रवाहवत्। रामाय रामभद्राय रामचन्द्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीतायाः पतये नमः। कृष्णाय वासुदेवाय देवकीनन्दनाय च नन्दगोपकुमाराय गोविन्दाय नमो नमः। श्रीरङ्गमङ्गलमणिं करुणानिवासं श्रीवेङ्कटाद्रिशिखरालय कालमेघं श्रीहस्तिशैलशिखरोज्ज्वलपारिजातं श्रीशन्नमामि शिरसा यदुशैलदीपम्। विना वेङ्कटेशं ननाथो ननाथः सदा वेङ्कटेशं स्मरामि स्मरामि। हरे वेङ्कटेश प्रसीद प्रसीद प्रियं वेङ्कटेश प्रयच्छ प्रयच्छ। असाध्य साधक स्वामिन् असाध्यं तव किं वद, रामदूत दया सिन्धो मत्कार्यं साधय प्रभो। घुष्यते यस्य नगरे रङ्गयात्रा दिने दिने तमहं शिरसा वन्दे राजानं कुलशेखरम्। Ram Ram Ram. Welcome to all of you for this is Mukundamala Parayana Abhyasa class. This is our sixth class. In the last class, we did the revision of all the 10 plus shlokas that we have learnt. In today's class, we will go further for the next 4 to 5 shlokas. That's what we'll try to cover. Vihan, can you chant the first 10 shlokas? Ghushyate yasya nagare. Astu sir. Ghushyate yasya nagare rangayatra dine dine tamaham shirasa vande rajanam kulashekharam. Maybe we can do the alternate. Aditi, second shloka. श्रीवल्लभेति वरदेति दयापरेति भक्तप्रियेति भवलुण्ठनकोविदेति नाथेति नागशयनेति जगन्निवासेति आलापिनं प्रतिपदं कुरु मां मुकुन्द। जयतु जयतु देवो देवकीनन्दनोऽयं जयतु जयतु कृष्णो वृष्णिवंशप्रदीपः जयतु जयतु मेघश्यामलः कोमलाङ्गः जयतु जयतु पृथ्वीभारनाशो मुकुन्दः। मुकुन्दमूर्ध्ना प्रणिपत्य याचे भवन्तमेकान्तमियन्तमर्थम् अविस्मृतिस्त्वच्चरणारविन्दे भवे भवे मेस्तु भवत्प्रसादात्। नाहं वन्दे तव चरणयोर्द्वन्द्वमद्वन्द्वहेतोः कुम्भीभूतमखिल। पाकं गुरुमपि हरे नारकन्नापनेतुं रम्या रामा मृदुतनुलतानन्दनेनापिरन्तुं भावे भावे हृदय भवने भावयेयं भवन्तम्। नास्था धर्मे नवसुनिचये नैव कामोपभोगे यद्यद्भव्यं भवतु भगवन् पूर्वकर्मानुरूपम् एतत् प्रार्थ्यं मम बहुमतं जन्म जन्मान्तरेऽपि त्वत्पादाम्भोरुहयुगगता निश्चला भक्तिरस्तु। दिवि वा भुवि वा ममास्तु वासः नरके वा नरकान्तकप्रकामम् अवधीरित शारदारविन्दौ चरणौ ते मरणेऽपि चिन्तयामि। कृष्णत्वदीयपदपङ्कजपञ्जरान्तः अद्यैव मे विशतु मानसराजहंसः प्राणप्रयाणसमये कफवातपित्तैः कण्ठावरोधनविधौ स्मरणं कुतस्ते। चिन्तयामि हरिमेव सन्ततं मन्दमन्दहसिताननाम्बुजं नन्दगोपतनयं परात्परं नारदादिमुनिवृन्दवन्दितम्। करचरणसरोजे कान्तिमन्नेत्रमीने श्रममुषिभुजवीचिव्याकुले गाधमार्गे हरिसरसि विगाह्यापीयते जोजलौघं भवमरुपरिखिन्नः खेदमद्य त्यजामि। सरसिजनयने सशङ्खचक्रे मुरभिधिमा विरमस्वचित्तरन्तुं सुखतरमपरं न जातु जाने हरिचरणस्मरणामृतेन तुल्यम्। Tell the third line again, pa. Sukhatara. सुखतरमपरं न जातु जाने। सुखतरमपरं न जातु जाने। सुखतरमपरं न जातु जाने हरिचरणस्मरणामृतेन तुल्यम्। मा भीर्मन्दमनो विचिन्त्य बहुधा यामीश्चिरं यातनाः नामीनः प्रभवन्ति पापरिपवः स्वामीननुश्रीधरः आलस्यं व्यपनीय भक्तिसुलभं ध्यायस्व नारायणं लोकस्य व्यसनापनोदनकरो दासस्य किन्न क्षमः। धन्यवादः। So till now we had learnt, so we'll learn from the next shloka now. Aditi, if you can continue. Bhavajaladhigatanam. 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 Dvandvavatahatanam. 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 Sutaduhitrikalatratrana-bhararditanam. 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 Sutaduhitrikalatratrana. त्राणभारार्दितानां। सुतदुहितृकळत्रत्राणभारार्दितानां। सुतदुहितृकळत्रत्राणभारार्दितानां। विषमविषयतो ये। विषमविषयतो ये। विषमविषयतो ये। मज्जतामप्लवानां। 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 भवतु शरणमेको। भवतु शरणमेको। भवतु शरणमेको। विष्णुपोतो नराणां। विष्णुपोतो नराणां। विष्णुपोतो नराणां। Uttamam. Some of the letters where you have to additionally notice is Bhava, Bha is Mahaprana, Bhava Jaladhi, Dha is Mahaprana again, Bhava Jaladhi Gatanam, Dvandva, it is Dva, Dvandva. So all the four letters, five letters needs to be heard very clearly. Dva again, Na, Dva again, Dvandva, Va, Ta, Hatanam, all are Dirgha. Va, Ta, Ha is only, there is no Dirgha there. Ta, Nam, Dvandva, Va, Ta, Hatanam. That's how it is. Next line. Notice this. I don't want to split in between and make you confused. So that's why I'm telling the full line together. Suta duhitri, it is tri. If you write the Gunitakshara, te, ti, tu, tru. This is Suta duhitri kalatra trana bha. Bha is Mahaprana. Bhararditanam. There is rakara there, refa. Bhararditanam. So there are rakara also should be heard very clearly. Suta duhitri kalatra trana bhararditanam. So kalatra trana, there the dvitva comes. Kalatra trana bhararditanam. Next line. Vishama vishaya toye sha. Vishama vishaya toye majja. There is two jas there. Majjata, majjata maplavanam. Pa becomes dvitva there. Majjata maplavanam. Bhavatu, bha is Mahaprana. Bhavatu sharanameko Vishnupoto naranam. Ra dirgha, na dirgha. Note all this while chanting this shloka. Bhava jaladhigatanan dvandvavatahatanam. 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 So you would have noticed the difference. Since we are joining and telling Nam Bhava jaladhigatanan dvandva. So there is additional nakara comes. Bhava jaladhigatanan dvandva. That's how it is said. Bhava jaladhigatanan dvandva vata hatanam. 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 Suta duhitri kalatra trana bhararditanam. Suta duhitri kalatra trana bhararditanam. Suta duhitri kalatra trana bhararditanam. Vishama vishayato ye majjatamaplavanam. विषमविषयतो ये मज्जतामप्लवानां विषमविषयतो ये मज्जतामप्लवानां भवतु शरणमेको विष्णुपोतो नराणाम्। भवतु शरणमेको विष्णुपोतो नराणां भवतु शरणमेको विष्णुपोतो नराणां। भवजलधिगतानां द्वन्द्ववाताहतानां सुतदुहितृकळत्रत्राणभारार्दितानां। भवजलधिगतानां द्वन्द्ववाताहतानां सुतदुहितृकळत्रत्राणभारार्दितानां। भवजलधिगतानां द्वन्द्ववाताहतानां सुतदुहितृकळत्रत्राणभारार्दितानां। विषमविषयतो ये मज्जतामप्लवानां भवतु शरणमेको विष्णुपोतो नराणाम्। विषमविषयतो ये मज्जतामप्लवानां भवतु शरणमेको विष्णुपोतो नराणां। विषमविषयतो ये मज्जतामप्लवानां भवतु शरणमेको विष्णुपोतो नराणां। We will join and will not split, will not take, will not pause in between the two words. Vishama vishayato ye majjatamaplavanam bhavatu sharanameko vishnupoto naranam. Vishama vishayato ye majjatamaplavanam bhavatu sharanameko vishnupoto naranam. Vishama vishayato ye majjatamaplavanam bhavatu sharanameko vishnupoto naranam. Bhavajaladhigatanan dvandvavatahatanam sutaduhitrikalatratrana-bhararditanam. Vishama vishayato ye majjatamaplavanam bhavatu sharanameko vishnupoto naranam. Bhavajaladhigatanan dvandvavatahatanam sutaduhitrikalatratrana-bhararditanam. Vishama vishayato ye majjatamaplavanam bhavatu sharanameko vishnupoto naranam. Bhavajaladhigatanan dvandvavatahatanam sutaduhitrikalatratrana-bhararditanam. Vishama vishayato ye majjatamaplavanam bhavatu sharanameko vishnupoto naranam. Dhanyavadah. Vihan. Bhavajaladhimagadham. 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 Dustaran nistareyam. Dustaran nistareyam. Dustaran nistareyam. Kathamahamiti cheto. Kathamahamiti cheto. Kathamahamiti cheto. Masmagah kataratvam. Masmagah kataratvam. Masmagah kataratvam. सरसिजदृशि देवे। सरसिजदृशि देवे। सरसिजदृशि देवे। तावकी भक्तिरेका। तावकी भक्तिरेका। तावकी भक्तिरेका। नरकभिदि निषण्णा। नरकभिदि निषण्णा। नरकभिदि निषण्णा। तारयिष्यत्यवश्यम्। तारयिष्यत्यवश्यम्। तारयित्यश्यवश्यम्। तारयिष्यत्यवश्यम्। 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 Uttamam. Some of the letters to note in this. Bhava, Bha is Mahaprana again. Bhava Jaladhi Magadham. Dhi is Mahaprana, Dha is Mahaprana again. Bhava Jaladhi Magadham Dustaram Nistareyam. So when we are joining and saying, we will chant it as Dustaran Nistareyam. You can also split it and say Dustaram Nistareyam. Otherwise, Dustaran Nistareyam. In fact, when we are chanting the full line, Bhava Jaladhi Magadhan Dustaran Nistareyam, Nakara comes here and one more Nakara comes here. That's how it is chanted. In the second line, Katha, Tha is Mahaprana, Katha Mahamiti Cheto Masmagah Kataratvam. Visarga is followed by Ka, therefore it is Gah Kataratvam. Gah Kataratvam, that's how it comes. Sarasi Jadrishi Shi. It is not Sha, it is Shi. Sha it is. Sarasi Jadrishi Deve Tavaki Ki Dirga there. Bha is Mahaprana. Bhakti Reka. Ka is again Dirga. Dirgha there. Naraka Bhidi. Bha is Mahaprana. Naraka Bhidi, or both are Hraswa. Nishanna. Na Dirga there. Nisha. Nishanna. Tara Ishyatya Vashyam. So you should differentiate between this Sha and this Sha. Ishya, Tara Ishyatya Vashyam. Hope you can make the difference. So that difference has to be clearly known. So note all these letters while chanting this sloka. Bhava jaladhi magadhan dustaran nistareyam. Bhava jaladhi magadhan. Bhava jaladhi magadhan dustaran nistareyam. Bhava jaladhi magadhan dustaran nistareyam. Kathamahamiti cheto masmagah kataratvam. Kathamahamiti cheto masmagah kataratvam. Kathamahamiti cheto masmagah kataratvam. Sarasijadrishi deve tavaki bhaktireka. Sarasijadrishi deve tavaki bhaktireka. Sarasijadrishi deve tavaki bhaktireka. Narakabhidi nishanna tarayishyatyamashyam. Narakabhidi nishanna tarayishyatyamashyam. Narakabhidi nishanna tarayishyatyamashyam. Bhava jaladhi magadhan dustaran nistareyam. Kathamahamiti cheto masmagah kataratvam. Bhava jaladhi magadhan dustaran nistareyam. Kathamahamiti cheto masmagah kataratvam. भवजलधिमगाधन् दुस्तरन् निस्तरेयं कथमहमिति चेतो मास्मगाः कातरत्वम्। सरसिजदृशि देवे तावकी भक्तिरेका नरकभिदिनिषण्णा तारयिष्यत्यवश्यम्। सरसिजदृशि देवे तावकी भक्तिरेका नरकभिदिनिषण्णा तारयिष्यत्यवश्यम्। सरसिजदृशि देवे तावकी भक्तिरेका नरकभिदिनिषण्णा तारयिष्यत्यवश्यम्। भवजलधिमगाधन् दुस्तरन् निस्तरेयं कथमहमिति चेतो मास्मगाः कातरत्वम्। सरसिजदृशि देवे तावकी भक्तिरेका नरकभिदिनिषण्णा तारयिष्यत्यवश्यम्। भवजलधिमगाधन् दुस्तरन् निस्तरेयं कथमहमिति चेतो मास्मगाः कातरत्वम्। सरसिजदृशि देवे तावकी भक्तिरेका नरकभिदिनिषण्णा तारयिष्यत्यवश्यम्। भवजलधिमगाधन् दुस्तरन् निस्तरेयं कथमहमिति चेतो मास्मगाः कातरत्वम्। सरसिजदृशि देवे तावकी भक्तिरेका नरकभिदिनिषण्णा तारयिष्यत्यवश्यम्। धन्यवादः अदिति। तृष्णातो ये तृष्णातो ये तृष्णातो ये मदन पवनोद्धूतमोहोर्मिमाले मदन पवनोद्धूतमोहोर्मिमाले मदन पवनोद्धूतमोहोर्मिमाले दारावर्ते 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 तनय सहजग्राह संघाकुले च तनय सहजग्राह संघाकुले च तनय सहजग्राह संघाकुले च संसाराख्ये महति जलधौ संसाराख्ये महति जलधौ संसाराख्ये महति जलधौ मज्जतान्नस्त्रिधामन् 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 पादाम्भोजे वरद भवतो पादाम्भोजे वरद भवतो पादाम्भोजे वरद भवतो भक्तिनावं प्रयच्छ भक्तिनावं प्रयच्छ भक्तिनावं प्रयच्छ। In this shloka there are many Samyukta Aksharas are there, so ensure we chant all the letters clearly. Trishna Toye Madana Pavanodhuta, the and the. Dhuta, again it is Dirgha. Dhuta Mohormimale, there is Refa there. Mohormimale. Dara Varte, again Refa. Dara Varte. Tanaya Sahaja Gra, Gra there. Tanaya Sahaja Graha. Sangha, Gha is Mahaprana, Sangha Kule Cha. Tanaya Sahajagraha Sangha Kule Cha. In the next line, Samsarakhe, Kha is Mahaprana there. Samsarakhe Mahati Jaladhau, Dha is Mahaprana. Majjatam, Ja is Samyuktakshara there. Majjatam Nastridhaman. Since we join and say it becomes Majjatan Nastridhaman. Additional Nakara comes there. Majjatan Nastridhaman. Padam Bhoje Ma Bha. Bha is Mahaprana. Padam Bhoje Varada Bhavato. Bha is Mahaprana there. Bhavato. Bha again Mahaprana. Bhakti Navam Prayachha. Prayachha. Cha is Mahaprana. Bhakti Navam Prayachha. That's how. So ensure you pronounce all the letters very clearly. Trishnato ye madana pavanodhuta mohormimale. Trishnato ye madana pavanodhuta mohormimale. Trishnato ye madana pavanodhuta mohormimale. Daravarte tanaya sahajagraha sangha kule cha. Daravarte tanaya sahajagraha sangha kule cha. Daravarte tanaya sahajagraha sangha kule cha. Samsarakhe mahati jaladhau majjatan nastridhaman. Samsarakhe mahati jaladhau majjatan nastridhaman. Samsarakhe mahati jaladhau majjatan nastridhaman. Padam bhoje varada bhavato bhaktinavam prayachha. Padam bhoje varada bhavato bhaktinavam prayachha. Padam bhoje varada bhavato bhaktinavam prayachha. Trishnato ye madana pavanodhuta mohormimale. Daravarte tanaya sahajagraha sangha kule cha. Trishnato ye madana pavanodhuta mohormimale. Daravarte tanaya sahajagraha sangha kule cha. Trishnato ye madana pavanodhuta mohormimale. Daravarte tanaya sahajagraha sangha kule cha. Samsarakhe mahati jaladhau majjatan nastridhaman. Padam bhoje varada bhavato bhaktinavam prayachha. Samsarakhe mahati jaladhau majjatan nastridhaman. Padam bhoje varada bhavato bhaktinavam prayachha. Samsarakhe mahati jaladhau majjatan nastridhaman. Padam bhoje varada bhavato bhaktinavam prayachha. Just a reminder for all that when the panelists are repeating, you also repeat being on mute. Please repeat loudly. Even if you just chant inside, it will not come. So chant loudly. That's how you will learn the shloka to chant without mistake. So don't worry about who is there, who is not there, etc. Chant loudly as possible, so that you learn to chant the shloka without mistakes. Trishnato ye madana pavanodhuta mohormimale daravarte tanaya sahajagraha sangha kule cha samsarakhe mahati jaladau majjatannastridhaman padambhoje varada bhavato bhaktinavam prayachha. Trishnato ye madana pavanodhuta mohormimale daravarte tanaya sahajagraha sangha kule cha samsarakhe mahati jaladhau majjatannastridhaman padambhoje varada bhavato bhaktinavam prayachha. Trishnato ye madana pavanodhuta mohormimale daravarte tanaya sahajagraha sangha kule cha samsarakhe mahati jaladhau majjatannastridhaman padambhoje varada bhavato bhaktinavam prayachha. Dhanyavadah. Aditi, continue. Madraksham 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 Ksheena punyan Ksheena punyan Ksheena punyan Kshanamapi bhavato Kshanamapi bhavato Kshanamapi bhavato Bhaktihinan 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 Padabje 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 Mashrausham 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 Shravyabandham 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 Tava charitamapasyanyaदाख्यानजातं Tava charitamapasyanyaदाख्यानजातं Tava charitamapasyanyaदाख्यानजातं Masmarsham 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 Madhavatvamapi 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 Bhuvanapate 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 Chetasa pahnuvanan Chetasa pahnuvanan Chetasa pahnuvanan Ma bhuvam Ma bhuvam Ma bhuvam Tvatsaparya vyatikararahito Tvatsaparya vyatikararahito Tvatsaparya vyatikararahito Janma janmantarepi Janma janmantarepi Janma janmantarepi. One more shloka where there are many Samyukta Aksharas are there. So please note. Ma draksham, draksham, kshina punyan, dra is there, ksha, kshina punyan, nya, nya, it is nya, not nya, it is not punya, it is punya, punyan, क्षणमपि भवतो bha mahaprana. Bhakti, bhakti, ka and ta both should be heard. Bhakti hinan padabje bja padabje ma shrausham shravya vya shravya bandham dha mahaprana bandham tava charitamapasya sya is there sya sya nya tava charitamapasya dakhya kha is mahaprana dakhyana jatam charitamapasya dakhyana jatam. In all the place, ya should be heard very clearly. Sya nya khya charitamapasya dakhyana jatam. That should be heard very clearly. Ma sma smarsham rakara there refa sha smarsham madhava tvamapi tvam tva is there tvamapi bhuvanapate chetasa pahnuvanan h n pahnuvanan ma bhuvam again tva tvatsa tvat saparya tvat saparya vya vya there vyatikara rahito janma nma janma janmantarepi again ma here and nata nta janma janmantarepi. Please note all these letters while chanting the shloka. Madraksham kshina punyan kshanamapi bhavato. Madraksham kshina punyan kshanamapi bhavato. Madraksham kshina punyan kshanamapi bhavato. Bhaktihinan padabje. Bhaktihinan padabje. Bhaktihinan padabje. Ma shrausham shravya bandham. Ma shrausham shravya bandham. Ma shrausham shravya bandham. Tava charitamapasya jatam. Tava charitamapasya jatam. Tava charitamapasya jatam. Ma smarsham madhavatvamapi bhuvanapate. Ma smarsham madhavatvamapi bhuvanapate. Ma smarsham madhavatvamapi bhuvanapate. Chetasa pahnuvanan. Chetasa pahnuvanan. Chetasa pahnuvanan. Ma bhuvam tvatsaparya vyatikararahito. Ma bhuvam tvatsaparya vyatikararahito. Ma bhuvam tvatsaparya vyatikararahito. Janma janmantarepi. Janma janmantarepi. Janma janmantarepi. Madraksham kshina punyan kshanamapi bhavato bhaktihinan padabje. Madraksham kshina punyan kshanamapi bhavato bhaktihinan padabje. Madraksham kshina punyan kshanamapi bhavato bhaktihinan padabje. Ma shrausham shravya bandham tava charitamapasya jatam. Ma shrausham shravya bandham tava charitamapasya jatam. मा श्रौषं श्राव्यबन्धं तव चरितमपास्यान्यदाख्यानजातम्। मा स्मार्षं माधवत्वामपि भुवनपते चेतसा पह्नुवानान्। मा स्मार्षं माधवत्वामपि भुवनपते चेतसा पह्नुवानान्। मा स्मार्षं माधवत्वामपि भुवनपते चेतसा पह्नुवानान्। मा भूवं त्वत्सपर्या व्यतिकररहितो जन्म जन्मान्तरेऽपि। मा भूवं त्वत्सपर्या व्यतिकररहितो जन्म जन्मान्तरेऽपि। मा भूवं त्वत्सपर्या व्यतिकररहितो जन्म जन्मान्तरेऽपि। Maybe I also made one mistake. Ma bhuvan tvatsaparya vyatikararahito janma janmantarepi. Ma bhuvan tvatsaparya vyatikararahito janma janmantarepi. Ma bhuvan tvatsaparya vyatikararahito janma janmantarepi. माद्राक्षं क्षीणपुण्यान् क्षणमपि भवतो भक्तिहीनान् पदाब्जे। मा श्रौषं श्राव्यबन्धं तव चरितमपास्यान्यदाख्यानजातम्। माद्राक्षं क्षीणपुण्यान् क्षणमपि भवतो भक्तिहीनान् पदाब्जे। मा श्रौषं श्राव्यबन्धं तव चरितमपास्यान्यदाख्यानजातम्। माद्राक्षं क्षीणपुण्यान् क्षणमपि भवतो भक्तिहीनान् पदाब्जे। मा श्रौषं श्राव्यबन्धं तव चरितमपास्यान्यदाख्यानजातम्। मा स्मार्षं माधवत्वामपि भुवनपते चेतसा पह्नुवानान्। मा भूवन् त्वत्सपर्या व्यतिकररहितो जन्म जन्मान्तरेऽपि। मा स्मार्षं माधवत्वामपि भुवनपते चेतसा पह्नुवानान्। मा भूवन् त्वत्सपर्या व्यतिकररहितो जन्म जन्मान्तरेऽपि। मा स्मार्षं माधवत्वामपि भुवनपते चेतसा पह्नुवानान्। मा भूवन् त्वत्सपर्या व्यतिकररहितो जन्म जन्मान्तरेऽपि। माद्राक्षं क्षीणपुण्यान् क्षणमपि भवतो भक्तिहीनान् पदाब्जे। मा श्रौषं श्राव्यबन्धं तव चरितमपास्यान्यदाख्यानजातम्। मा स्मार्षं माधवत्वामपि भुवनपते चेतसा पह्नुवानान्। मा भूवन् त्वत्सपर्या व्यतिकररहितो जन्म जन्मान्तरेऽपि। माद्राक्षं क्षीणपुण्यान् क्षणमपि भवतो भक्तिहीनान् पदाब्जे। मा श्रौषं श्राव्यबन्धं तव चरितमपास्यान्यदाख्यानजातम्। मा स्मार्षं माधवत्वामपि भुवनपते चेतसा पह्नुवानान् मा भूवन् त्वत्सपर्याव्यतिकररहितो जन्म जन्मान्तरेऽपि माद्राक्षं क्षीणपुण्यान् क्षणमपि भवतो भक्तिहीनान् पदाब्जे मा श्रौषं श्राव्यबन्धं तव चरितमपास्यान्यदाख्यानजातम् मा स्मार्षं माधव त्वामपि भुवनपते चेतसा पह्नुवानान् मा भूवन् त्वत्सपर्याव्यतिकररहितो जन्म जन्मान्तरेऽपि. Dhanyavadah. We will see all the shlokas that we learned today from here. भवजलधिगतानां द्वन्द्ववाताहतानां सुतदुहितृकलत्रत्राणभारार्दितानां विषमविषयतो ये मज्जतामप्लवानां भवतु शरणमेको विष्णुपोतो नराणां भवजलधिमगाधन्दुस्तरन्निस्तरेयम् कथमहमिति चेतो मास्मगाः कातरत्वं सरसिजदृशि देवे तावकी भक्तिरेका नरकभिधि निषण्णा तारयिष्यत्यवश्यम् तृष्णातो ये मदनपवनोद्धूतमोहोर्मिमाले दारावर्ते तनयसहजग्राहसङ्घाकुले च संसाराख्ये महति जलधौ मज्जतान्नस्त्रिधामन् पादाम्भोजे वरद भवतो भक्तिनावं प्रयच्छ माद्राक्षं क्षीणपुण्यान् क्षणमपि भवतो भक्तिहीनान् पदाब्जे मा श्रौषं श्राव्यबन्धं तव चरितमपास्यान्यदाख्यानजातं मा स्मार्षं माधव त्वामपि भुवनपते चेतसा पह्नुवानान् मा भूवं त्वत्सपर्याव्यतिकररहितो जन्म जन्मान्तरेऽपि. Okay, with that, we'll stop here for the new shlokas. Maybe we'll have some time for maybe a couple of minutes for people who want to chant and practice. People who want to chant, they can raise your hands. I will go back to the shloka. Yes, from the 13th. From here. Okay, I will start raising, I will start calling out the name in the order which is here. Again, one request is people, if you have got chance in the previous classes, maybe you can wait for others to get the chance. If you have not, you can start, no problem. The first one is Deepa Krishna. You can mute yourself. Ram Ram Ram. Namaste. Ram Ram Ram. Namaste. भवजलधिगतानां द्वन्द्ववाताहतानां सुतदुहितृकलत्रत्राणभारादिर्तानां विषमविषयतो ये मज्जतामप्लवानां भवतु शरणमेको विष्णुपोतो नराणाम्. Uttamam, uttamam. Thank you, Guruji. Dhanyavadah. Only the second line, Suta Duhitri Kalatra Trana Bhararditanam. All the letters to be heard. One or two letters I couldn't hear, but otherwise it was perfectly okay. Dhanyavadah. Thank you. Thank you. Next one is Bhanuji. Next sloka, which is Bhava Jaladhi Magadham. Bhava Jaladhi Magadham dustaran nistareyam katamahamiti cheto masmagah kataratvam sarasijadrushi deve tavaki bhaktireka narakabhidini shanna tarayishyatyamashyam. Uttam, uttam. Guruji, I have one doubt, please. In the last sloka, just one second before that. The only one thing is, in the first two lines, I couldn't hear the Mahaprana. So if you can stress there, that will be very helpful. Please go ahead with your question. I'll just recite the first line, what you said. Bhava jaladhi magadham. Sorry, come again. Bhava jaladhi magadham dustaran nistareyam. Is this correct, Guruji? Perfect, perfect, perfect. Yeah, the last sloka, what we have taught today, after Ksham and after Sham, you didn't use Nakara. So should we be used or not used, Prabhu? Yeah, here. After Ksham and down after Sham. When you are combining Nakara, no, Nakara should not be used. Nakara should not be used. Nakara you will use only if, I will give you an example. There was another shloka. So Nakara you will use, again, I will not go to the rules. Nakara should not be used. Let's keep it that way. Okay. In this here, you will not use a Nakara. Madraksham Kshina Punyan. That is how it is taught. That is how it is chanted. Or that's how it is pronounced. Second line also, Shrausham. Correct. Shrausham Shravya Bandham. Again, here, last one. Shravya Bandhan Tava Charita. If you join here, here you will say na. Shravya Bandhan Tava Charita. That's how you will say. But here, Ma Shrausham Shravya Bandham. There we are taking a pause there. So you need not have Nakara also doesn't come there. Here, Ma Bhuvan. Here it comes. Ma Bhuvan Tvatsaparya. That's how it comes. Here it comes. Now again, I am holding myself not to get into the rules, why it is here, why it is not here, because that's not the scope. We are not getting there. For now, just understand that here it is not there. In first two line, it is not there. In the last line, it is there. Okay. Thank you, Guruji. Thank you so much. Dhanyavadah. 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 Next in the list is Vijayalakshmi Ramaswamy. I guess third. Thank you, Guruji. Trishnato ye madana pavano dhuta mohormimale dharavarte tanaya sahaja graha sankhakule cha samsarakye mahati jaladau majjatam nastridaman padhamboje varada bhavato bhaktinavam prayaccha. Uttamam. One or two places the Mahaprana was missed, but otherwise it is okay. The tone, maybe if you keep listening to the shloka, you will get the tone. So absolutely no problem. That's not a major concern, but definitely should be okay. Dhanyavadah. Next is Lakshmi Vishwanathan. Madraksham. Namaste, Guruji. Namaste. Madraksham kshina punyanchanamapi bhavato bhaktihinan padabje masrausham sravya bandham tava charitamapasyanyadákhyana jatam masmarsham madhavatvamavibhuvanapate chedasa pahnuvanan ma bhuvan tvatsaparya vetikararahito janma janmantarevi. Dhanyavadah. Dhanyavadah. Here Madraksham. Madraksham Kshina Punyan Kshanamapi Bhavato. There was one or two places where I could hear, hold on 1 minute, where was this? Kshanamapi Bhavato Bhaktihinan Padabje Mashrausham Shravya Bandham. There was one or two places, Madra Mas Srausham. It is not Sa Shra, Mashrausham. I heard it as Srausam. Mashrausham. Shrausham Shravya Bandham. Okay. Tava Charitam Upasyana Dakyan Jatam. And Masmarsham, here it is. Here it is Sha, here it is Sa. That's the difference. Smarsham Madhavat Tvamapi Bhuvanapate Chetasa Pachnuvana. And here Antarepi, this is the last letter is Pa. Ma Bhuvam Tvatsaparya Vyatikara Rahito Janma Janmantarepi. Okay, so that's all. Okay, I guess we are exactly on time. For others, we'll try to give chance in the next class. Dhanyavadaha. Thanks for joining the class. We will meet on Friday from the next shloka, which is verse shloka number 16. From there, we will learn. Sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayah, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukkha bhag bhavet. Dhanyavadaha. Ram Ram Ram. Shubharatri.